Чоғархы Асхыстағы школа 100 чылын пайрам кибірле таныхтады. Ӱлӱкӱнге кил парғаннар пу школада істенген ӱгретчі-ветераннар, аны тоосхан кізілер паза аймах аалҷылар. Чыылысхан чонны пу танығға чарыдылған тӧрт аймах пӧлікче тимнелген кӧзідігнең таныстырғаннар. Пастағызында школаның тархыны, пӱӱнгі чуртазы паза спорттағы чидіглері. Пу ӱгредіг пірігізінің пастағы устағҷызы полған, пу школаны 1918 чылда пӱдірген кізі Михаил Николаевич Угдыжеков. Пайрамнығ иирде иң пастағызын сығара тоғынған ӱгретчілернің аттарын сағысха киргеннер. Ол ырахчылар даа, чон палазына піліс пирген ветераннар хайди хынығ тоғынғаннарын чоохтап пиргеннер. Оларның кӧзідіп алған пу школада 25 чыл тоғын салған, ол санда 20 чыл устағда полған кізі Александр Окунев. Сағам ол орындағы аал чӧбінің пазы полча. Мин килгенде, мында уғаа кӱстіг, чахсы учительлер тоғынғаннар, директорлар тоғынғаннар. Мамышев Филипп Гордеевич, пасха учительлер. Анаң олар мині ӱгреткеннер, хайди тоғынарға, хайди пастых поларға и хайди ӱгретчі поларға. Аннаңар мин оларға уғаа алғызым, улуғ алғызым читірчем. Школаның тоғылах пайрамына аймахтың устағ-пастаа, ӱгредіг министерствозының кізілері ӱнетін кил парғаннар. Олар ӱгредіг кирегіне кӧп хозым итчеткен улусты аарластығ пічіктернең, сыйыхтарнаң таныхтааннар. Пу школа пасхазының хыринда кӱстіг ӱгретчілерінең, удур-тӧдір аралас полчатхан ӧмезінең паза тӧлдең тӧлге пиріліп одырчатхан чахсы киректерінең сабланча. Пастағы ӱгретчі минің Пакча Ксения Никифоровна. Улуғ пілістіг, иптіг чоохтығ, иптіг оңдайлығ кізі полған. Ол пісті кӧп мағат нимеге ӱгрет салған, кӧп піліс пирген. Школаның тоғылах ииріне кил парғаннар пу школаны тоосхан Чочиевтер ирепчі. Пу кӱн оларға хада ӧскен арғыс ӧӧрелерін кӧріп аларға, кӧп ниме сағысха кирерге ӱлӱс тӱскен. Кӧңнібіс толдыра, мындағ чалахай иирде, ниме, анзын кізі килген, тоғынчатхан даа ползалар. И ӧрінчебіс школа чағыбыстың ӱчӱн, что піди 100 чыллағы толча, и что ол андағ чидіглерге читче, иди ле полып одырзын. Прайзы кирек тунар килтір, улуғлап килтірлер пістің школаны. И улуғлап искен ползалар, олар кирбеҷіктер сағынчам, пеер алдыра. Аннаңар даа мындағ кӱнде кізінің кӧңні кӧдірілче. Чоғархы Асхыстағы школаның пайрамы таныхтал парды. 100 чыл аразына мының аймах тӧллер сыхлап, чир-суубысча тарасхылап парғаннар. Олар аймах тоғыстарда істенгілеп, хазнабыстың чуртазын чахсыландырарға улуғ хозым итчелер. Халғанҷы чылларда пу иргі школада олған сады 150-ге кӧптел парыбысхан. Ӱгренгелек 40-ча пала. Аны нағаа алыстырар сурығны пазағы чылларда пӧгербіс тіп ізендірген аймахтағы устағ-пастағ